Добрый день, дорогие друзья! Сегодня 5 декабря, и мы отмечаем день рождения Афанасия Фета, одного из самых романтических поэтов XIX века. Афанасий Фет. Афанасий Фет twilet fil-5 Deċembru tal-1820 huwa poeta Russu famuż bl-Iru Ġermaniżi, traduttur liriku u l-awtur tal-memoirs. Critici jattribwixxu l-poeżija ta' Fett għal romantiċiżmu riċenti u jiddistingwu tliet semi ewlenin fix-xogħlijiet tal-poeta li huma in-natura, l-imħabba u l-arti maqudin flimkien bit-tema ta' sbuħija. Hemm l-opinjoni li Afanasij Fett der lill-kontemporanji tiegħu bħala persuna ħosbina u żorra. Għalhekk fil-moħħ ta' min iħobb il-poeżija feġġet ċerta dissonanza. Uħud ma setawx jifhmu kif din il-persuna mobija bil-problemi ta' kuljum tista' tanni b'mod daqshekk eżaltat in-natura, l-imħabba u s-sentimenti, relazzjonijiet umani. Вчера увенчана душистыми цветами. Вчера, увенчана душистыми цветами, смотрела долго ты в зеркальное окно, на небо синее, горевшее звездами, в аллею тополей с дрожащими листами, в аллею, где вдали так страшно и темно. Забыла, может быть, ты за собою в зале и яркий блеск свечей, и нежные слова, когда помчался вальс и струны рокотали. Я видел, вся в цветах исполнена печали, к плечу слегка твоя склонилась голова. Не думала ли ты, вот там, в беседке дальней, на мраморной скамье теперь он ждет меня, под сумраком дерев, ревнивый и печальный. Он взоры утомил, смотря на вихрь бальный, и ловит тень мою в сиянии огня. Il-bieraħ bil-kel tal-wart ifuq fuq rasek. Il-bieraħ bil-kel tal-wart ifuq fuq rasek, don tħarisint fit-tieqa isa mera, fis-sema mim li kwikeb jixxew, fit-trejqa għal-pillu jirtod bil-veraq, fit-trejqa fejn fil-bot ikun id-lam tal-waħx. L-aktarx li nsejt warajk fis-sala, il-klim ħelu u dawl jiddi ta' ximat, u meta bdew jinstemaw il-korti u għabat idur kulħadd fiż-żifna, kont rajt jien rasek kollha fjuri fuq spaltek tmil imnikta. Għad ħsibt li hemm fil-pergla mbida fuq il-bank tarħam qed jistennini u fid-dlam tas-siġġar mimli ejra u melankonija. Ejja jnejħ jħares lejn dad-dawrin ta' sfin, jipprova jsegwi d-del tiegħi f'tad-dawl id-dija. Дано тебе и мне. Дано тебе и мне созвездием любовным украсить небеса. Ты в них луною пышной, красавицей надменной, и плачущей плеядой прими мои глаза. Id-destinati jien u int. Id-destinati jien u int b'kastellazzjoni tal-imħabba insebħu jismiwiet. Int qamar tkun magnifiku tal-aġeb iżbuħija u dimu jkunu kollha dmuħ għajnejja galastija. Għadkom kif smajtu introduzzjonijiet mill-antoloġija tiegħi tal-poeżija Russa. Всего доброго, дорогие друзья! Insellmilkom.